bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marhay na aga mga tugang Martes pungunyan, petsa 2 sa bulan ng Setyembre 2025. Headlines sa tayong darakulang mga bareta alas 7 sa lago lokal. Tapos na quarry operation sa probinsya ng Albay, suspendido na. DPWH dai dapat pagbasulon sa nangyaring pagrampahog kan retractable roofing kan Peñaranda Park sigon kay Albay Provincial Engineer Dante Baclao. Deklaradong special non-working holiday ngunyan aldaw sa probinsya ng Albay bilang komemorasyon sa General Simeon Holiday. Sweldo kan 261 na benepisyaryo kan Special Program for Employment of Students kan Dole Bicol asin Peso Albay na resibi na. Sa lado nasyonal, DPWH Secretary Vince Dizon mapataw nin lifetime ban sa balasubas na kontratista. Pagmukna nin Independent Commission, pigbibilog na kan Malacanang. Comelec aminadong difícil pugulan ang mga kontraktor as in political dynasty sa party list system. Handang magpasar ng proposed Omnibus Election Code sa Kamara de Representantes. Inflation rate sa bulan nin Agosto, posibleng nagkaskas sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa ibang nasyon, mga nagadaan sa 6.0 magnitude na linog sa Afghanistan suminakat na sa 800 katawo. Baretang sports, Alaysa Valdez, bilib kay Alex Yala mantang pigkukonsiderar niya ining hero kan buhay niya. Yan ang headlines. Asin kami ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingiba. Sa detalles kang bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Suspendido ang gabos na quarry operation sa Albay sa pinalawas na Executive Order 021/2025 na pirmado ni Albay Governor Noel Rosal. Pinsasabi na epektibo kasudma September 1 sagkod Nobyembre 3 ngunya na taon ang suspensyon mantang pwedeng magkaigwanin pagbabago kung maribok o palawigon pa ang gobernador. Sinabi ni Rosal na katuyon kay ni na malikayan ang piligrong darakan quarry operation sa mga residentes lalo na ngunyan na panahon na kantaguran. Katakod kay ni sa lawag din 7 aldaw, poon kani pinaluwas ang executive order, sinugo ang nagkapir ang opisina na magkaigo ng comprehensive audit kang gabos na quarry operation sa Albay. Kasabay digdi ang Provincial ENRO, Mines and Geosciences Bureau, DNREMB 5, asin APSIMO. Mentas tantong papanginutan man ni Provincial Administrator Raul Rosal ang pagriparo kan compliance kan direktiba asin mangenot sa gabos na meetings kan audit team para sa magaganigong aksyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Day dapat pagbasulon ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa nangyaring pagrampahog kan stage roof sa Peñaranda Park, Legazpi City. Sigon kay Albay Provincial Engineering Office Head, Dr. Dante Baclao, na-review asin aprobado ang rehabilitation plans kan mga expert architects bago pa man pinuunan ang proyekto mantang nagsunod sana ang DPWH sa giyang aprobado sa proyekto para sa implementasyon. Sinabi ni Baclao na required ang mga contractors na sunodon ang approved plans mantang responsibilidad kan DPWH na i-monitor ang sa indang trabaho tanganing masiguro na nasusunod nin tama ang project specifications. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Deklaradong special non-working holiday sa Albay ngunya na September 2. Sa abiso kan Civil Service Commission o CSC, sarado ang sending opisina asin field offices sa Albay. Ngunya na aldaw, inibilang pagsunod sa Republic Act number
11136 na minadeklarar sa Septyembre 2 kada taon bilang special non-working holiday sa probinsya kan Albay bilang komemorasyon sa Simeonola Day. Ang regular transaction sa CSC mabiltada sa Septyembre 3 ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Binisita ni Albay Governor Noel Rosal ang grade 12 student na lugadan sa nangyaring retractable roofing incident sa Peñaranda Park, Legazpi City. Siniguro ni Rosal na may itataong asistensya ang gobyerno probinsyal sa nasabing biktima. Naging presente sa pagbisita kan gobernador si Dr. Eric Raymond Raborar, ang chief kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Sa ibang baretang lokal, day madeklarar bilang special holiday ang gobyerno provincial kan Albay sa selebrasyon ng kapistahan ni St. Gregory the Great sa ngunyan o kaya sa aga, Septyembre 3. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, magpapadagos ang trabaho sa Aldao kan Albay District Fiesta. Mientras na ngunyan Aldao, iwan ang special non-working holiday bilang pag-obserbar kan General Simeonola Day. Girumdum digdi ang birth anniversary ka General Simeonola na ultimong Filipino Army General na nagsurrender sa American Forces sa panahon kan Philippine-American War. Na-establisher man ini sa Rarom kan Republic Act 11136 na pinirmahan ni former President Rodrigo Duterte kan Nobyembre 2018 bilang pagtaon in honor sa serbisyo, bravery as in contributions ni Ola sa bilog na nasyon. 261 na mga benepisyaryo kan Special Program for Employment of Students kan Department of Labor and Employment as in Public Service Employment Office o PESO Albay ang matrayumpong nakaresibi kan sa indang sweldo para sa 20 aldaw na work period. Sigon kay PESO Albay Manager Eli Salting, poon Mayo sa gudbulan nin Hunyo, ginibo kan mga benepisyaryo ang part-time employment sa man iba-ibang opisina di gobyerno. Dagdag pa kan opisyal, maawot ka na sabing programa na matauwanin para mientras na trabaho ang mga indigent students as in out-of-school youths sa saindang school break, tanganing matabangan na mafondohan ang saindang pag-aadal. Maarangkada na sa aga Septyembre 3, sagkod sa Septyembre 5, ang 3rd Annual Agri-Festival kan Bicol University Ginubatan Campus. Sigon sa ipinalawas na anunsyo kan BUGC, gigibuhon ang aktibidad na serye nin mga exhibits, kompetisyon, cultural showcases, asin seminars, tanganing mas magpakusog pa ang sektor kan agrikultura. Ang selebrasyon basado naman sa temang Harvest o Harnessing Agri-Forestry Research, Ventures and Extension for Sustainable Transformation. Tig-inganyar ni Albay Governor Noel Rosal ang mga opisina kan gobyerno probinsyal kan Albay na magkaigwanin mga programang makabuluhan asin nakabase sa aktual na pangangaipuhan kan mga komunidad. Ipigladawan kan opisyal ang mga programa na may kinaaraman sa trainings, livelihood programs, seminar on gender sensitivity asin support services para sa marginalized sectors. Sigon kay Rosal, dapat gamitonin marhay asin epektibo ang pondong nakatagama para sa gender and development o GAD initiatives bago matapos ang taong 2025. Sa pagkikipag-uron kan gobernador sa GAD Focal Point System, tinawan doon kay niya ang importansya kan GAD Fund bilang instrumento sa pagbusol kan gender equality as in women empowerment sa Albay. Dagdag pa niya, ang dai paggamit o bako tamang paggamit kan fondo pwedeng makaapektar sa performance as in audit rating kan mga opisina. Sa dagdag niya itong baretang lokal mantinidong abilable sa mga parokya ang ticket para sa dinner concert for a cause kan Diocese kan Legazpi. Nagigibon sa Oktubre 10, 2025 alas 6 ng Banggi sa Legazpi City Convention Center. Sigon kay Obispo Bong Bailon, ang ticket mababakal sa kantidad na 5,000 pesos. Ang konsyerto
may kamautan na maipnuan ang gasto sa ongoing formation ka mga seminarista na nag-aaral sa St. Gregory the Great Minor Seminary sa Tabaco City, Mater Salutis College Seminary sa Dalagalbay as Information House sa Naga City. Sa nasabing konsyerto, piglalauman ang performances kan diocesan clergy as in seminarians kasabay ang fine dining experience na ang mapreparar iyo si Chef Jesse Sonsioko, sarong Filipinas chef na iyon nagpreparar kan pagkakan ni Pope Francis sa panahon kan apostolic visit kani sa Pilipinas kan taon 2015. Padagos ang pag-enganyar kan Albay Veterinary Office o AVO o AVO sa mga Albayano farmers as in livestock racers na magpartisipar sa mga libreng training na pinag-opersir kan ahensya. Sigun kay AVO team leader Catherine Amano, maawot kan ahensya na mas mapalangkaw ang mga kasanayan, produksyon kan mga hayop as in ibusol ang sustainable farming sa mga parauma para sa mas makusog na ekonomiya. Kanakaagi ginibukan AVO an beekeeping as in harvesting production pati na ang duck as in turkey production sa man iba-ibang lugar kan probinsya nin Albay. Mga tukang primerong party yan kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal, Bareta inato sa lado nasyonal. Ibang nasyon, sports sa singkamugtan ng kampanahon, nakalis ka nagkapirang pagiramdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag Uno Plus, mag Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasari.
kaibigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles ng balita sa Lado Nacional, inanunsyo ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon na tulos siyang mapotob nin lifetime ban o habang buhay na blacklisting kontra sa anuman na contract o kontraktor na mapatunayan na imbulto sa mga ghost o substandard na proyekto kang gobyerno. Sigun pa sa opisyal, sa angatan niya ni magkakani kung kaso, ang mga balasubas na kontratista bilang parte kan mas pinakusog na kampanya kontra sa korupsyon sa DPWH. Sinabi ni Secretary Dizon na gabos na makukuhanin dang datos ipapasa sa Independent Commission na ititindog ni Presidente Bongbong Marcos. Tigbibilog na kan Malacanang ang executive order para sa pagmukna nin Independent Commission na maimbestigar sa mga opisyal kan Department of Work o Department of Public Works and Highways o DPWH asin iba pang opisyal na imbuwelto sa anomalya sa flood control projects kaibahan na digdi ang mga ghost flood control project. Sinabi kan Presidente na kaibahan man sa imbestigaran kan komisyon ang mga impormasyon na maghahali sa mga sumbong sa Pangulo website o sumbong sa pangulo.ph asin sindaman ang magibo nin mga rekomendasyon kung kakasuhan sa Ombudsman o sa Department of Justice ang mga mapapatunayan na imbuwelto sa korupsyon. Sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na mantang nagdadakol ang sa indang pigbibisitang proyekto lalong nagdadakol ang sa indang nadidiskubring mga anomalyang proyekto kaya dapat na mapondo na ang mga siring na panloloko sa mga namamanwaan. Maski mismo sa proposed 2026 national budget, dakol pa man giraray na mga nakasingit na mga proyekto, kaya kaipuhan na malinig ini nin marhay sa bibilugo na Independent Commission. Sinabi ni Presidente Marcos Jr. na kaipuhan ang mga forensic investigator, abogado, justice asin prosecutor na maugid sa mga ebidensya asin mga impormasyon para makabilog nin rekomendasyon na isusumitir sa DOJ o sa Ombudsman. Nagbilog na ng Special Panel of Investigators ang Office of the Ombudsman danganing magkondukta nin hararom na investigasyon sa pigsasabing maanumaliyang flood control projects kang gobyerno. Ang Special Panel pinamamayuhan ni Assistant Ombudsman Cesar Asuncion kan Field Investigation Office 1 bilang chairperson, mantang si Assistant Ombudsman Maria Oliva Elena Rojas sali man sa pareng opisina ang magsiserving co-chairperson. Kaibanan man sa mga members kan panel sina Maria Jennifer Laca, Acting Director for General Investigation Bureau, Maribeth Almero, Graft Investigation and Prosecution Officer 3, Maria Karen Veloso, Graft Investigation and Prosecution Officer 2, Frederick Aguilar, Graft Investigation and Prosecution Officer 2, asin Carmelo Hines Jr., Graft Investigation and Prosecution Officer 2. Ang lakdang kan Ombudsman, kasunod man, kamaiwasan na crackdown ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kontra sa mga ghost asin substandard flood control project na piglansar ka nagkaaging bulan. Posibleng medyo makaskas ang inflation o level kan pagmahal kan barakalon asin serbisyo sa nasyon kan Agosto. Sigun sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, piglalao na mapakol ang inflation kan nakaaging bulan sa pag-ultanan kan 1% sagkod 1.8%. Posible na nakaapekto ang mga nakaaging maraot na panahon na nagdaranin pag-itaas sa presyo kan prutas, gulayon asin sira. Dagdag padigdian mas halanggaw na singil sa kuryente, presyo kan petrolyo asin pagluya kan balor kan piso kontra dolyar. Siring man piglalaoman na maguguyod ini kan pagbaba kan presyo nin bagas asin karne. Siniguro kan BSP na padagos nindang babantayan ang mga hiro kan presyo asin ekonomiya bilang giya sa saindang mga desisyon sa polisiya. Kanakaaging Hulyo, nagluya ang inflation sa 0.8% hali sa 1.4% kan Hunyo na pinakahababa poon kan Oktubre taong 2019. Yendas tanto aminado ang Commissioner Elections o COMELEC na dainin dakayang ulangon ang paglaog ka mga kontratista asin miyembro kang political dynasty sa presenting party list system. Sa naging pagkwestiyon ni Representative Shell Jokno sa budget deliberations kan House Committee on Appropriations may kinaraman sa party list representation, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia
na naging luho na kanlay ang sistema kung saan maski ang mga mayaman na negosyante o mga bistadong pamilya sa politika nagagamit initanganing makalaog sa Kongreso. Tinawan ni Garcia na kay puhananin sarong maiwasan na revisyon sa existidong party list law na nagkampi ng dekada ng ipinapautob. Sinabi niyang maski ang kamautan kay ni tawanin boses ang marginalized sector dit ining nalilihis dahil sa pag-abuso ka nagkapirang grupo. Dagdag bagan opisyal na sulamenteng Kongreso kung saan ang may puder na amyendaran anlay tanganing may balik ang tunay na espiritu kan representasyon para sa mga nagtitiyo sa mga sektor na daing boses. Pagrekomendar ni Garcia sa Kongreso na i-define ang mga partikular na sektor para sa party list system tanganing day na ini o iyon na inyong pagbasyan ka mga party list groups as an organisasyon. Sinabi niyang kung nakapairarom inan sarong grupo, sinda-sinda na ang magralaban-laban para masiguro na well-represented ang gabos sa arong kang ginibo kan Bangsamoro Transition Authority. Katakot kayo ni sinabi ni Garcia na handa sindang isumitir sa Kamara ang sindang proposed Omnibus Election Code kung saan nakapalaman ang mga leyes sa eleksyon sa napigproponir na pagadalan base ni sa obserbasyon kang Comelec sa mga nag-aaging eleksyon. Suportado man ini ni Congressman Jokno asin inagad na lugod na tawan ng pagkakataon kang Kongreso na mapagadala nini. Bako lehitimo ang sarong project bidding. Kung ang nagralaban-laban mandigdi, iyo ang siyam na kumpanya na pagsadiri kan sarong kontratista na si Sara Diskaya. Ini ang tinawanin doon ni Senate President Jinggoy Estrada sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee. May kinaaraman kan maanumalyang flood control projects. Enot nang nai-report na sinabi ni Diskaya na sa diri niya ang siyam na construction company na nakuanin mga flood control project kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Kinumpirmar man niya na nagkakasabay minsan sa project bidding ang mga ini pero piglinaw na dai nakakasabay ang St. Gerard Construction as in St. Timothy Construction. Kaibahan pa sa siyam na ini, ang Alpha and Omega General Contractor, Elite General Contractor and Development Corporation, St. Matthew General Contractor and Development, Great Pacific Builders and General Contractor, YPR General Contractor and Construction Supply, Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation as in Waymaker OPC. Kabareta niya to sa ibang nasyon, suminakat na sa sobra 800 katao ang nai-report ka mga otoridad na nagadaan asin sobra 2,800 man ang nalugadan matapos ang sarong magnitude 6 na linog na yuminogyog sa sirangan na parte kan Afghanistan kasudma. Ang kalamidad mas lalo pang nagpagabat sa sitwasyon kang gobyernong Taliban na nagahampang na sa matinding krisis arog kan kagutuman kasabay kang pagdiit kan internasyonal na ayuda asin sa pirita na pagpapauli ka mga Afghan hali sa mga kataraning na nasyon. Sigun sa tagapagtaram kan Health Ministry na si Sharia Saman na naiposindanin tabang hali sa manibaibang nasyon tanganing masimbagan ang hiwas kan danyos. Nairisto ang pinakamatinding danyo sa mga probinsya kan Kunar asin Nangahar kung saan tulong baryo sa Kunar ang dagos ng nagkawaragas. Nasa 610 na nagadan sa Kunar asin 12 man ang nagadan sa Nangarhar. Sinabi man ka Ministry of Defense na 40 rescue flights ang ginibo na nagbalyonin maabot sa 420 katawo na nagadan na sinairido. Magirumduman na nagpuon na kan magpo na magtukaw sa poder ang grupong Taliban kan 2021, ini na ani katulong dakulang linog na tuminama sa nasyon. Siring man dakulang pigbaba kan humanitarian aid gikan sa $3.8 billion kan 2022 naging $767 million na sa naini ngunyan na taon. Baretang Sports, day na pugulan na ipahayag ang volleyball superstar na si Alyssa Valdez an sa iyang paghanga sa pambatokan Pilipinas sa tennis na si Alex Yala. Sa sarong entrevista, iniladawan ni Valdez si Yala bilang sa iyang hero asin sinabi kaining sa giraray na binuhay kan hobe na atleta ang pagkamuot sa sports. Si Valdez, 32 anyos, iyo ang naging volleyball icon sa nasyon matapos makapagrehistro o matapos ang makahistoryang career sa UAAP kan siya nasa edad 20 anyos, kapareho kan edad ngunya ni Yala.
Kung kaya nasasabutan niya ang gabat kan pressure, napiksa sa paranin sa rong hobe na atleta na nasa spotlight. Para kay Valdez, magayon na parte kan journey ni Yala bilang atleta, an mamate an na pressure, mantang atab pa dahil ini an mamolde sa iya tanganing maging sarong tunay na icon o legend sa mga maabot na aldaw. Sa kamukang panahon, nasa linya si Sir Ariel Samudio kang Pag-asa District Regional Forecasting Center Legazpi. Pag-asa, please come in. Para po sa tuyang weather forecast ngayon na aldaw nin Martes, puring namataan ang low pressure area sa distansyang 865 kilometers sirangan kang Northern Luzon. Nanatili man na mababaan dyan sa mabilog ini sa sarong bagyo, asin padagos pa ning nagihiro paparayo man sa Kabikulan. Samantala, southwest monsoon ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas asin sa northern section kang Mindanao. Tigdiman sa probinsya kang Camarines Norte asin Camarines Sur nilalauman ang mapangaro na kalangitan, igwa pa man kalat-kalat ng mga pag-uran asin pagkikilan pagdaguldol. Posible pa man ang mga pagbaha o pag-unin daga dahil naman sa mga katamtaman na kuminsan ay makusugman na pag-uran. Samantala, ang natatadang parte man kang Kabikulan nilalauman man na magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, igwa man mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na doros na hali sa timog sulnupan na mamamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinating agwat kan temperatura ngunya na maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masulno pa dyan alas 5:55 nin hapon. Haliligdi sa Diyos si Pag-asa, Ariel Samudio. Thank you very much, Sir Ariel. Mga tugang yun na panggabilugang sa tuyang Bareta alas 7. Tinipan na si kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 12 oras. Katuwang niya sa pagsurat ka mga bareta sa News Base na Jenny Mancho Beliaran at si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, Kuya Jonah Pulis, man sa DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez. Sa mga bilong na tropa ka Mega Force Patrol, hello kay Benji Dapogi, Benamin Hile, good morning. Pwede man si Homer Relista Lola, Dasio Biso, good morning po. Romeo Cantano sa Tabaco, good morning. Pwede man si Chodoro Kamba, good morning po tabi. At since ako po nakatunin sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo, sa mga nasa social media platform kan DCGB, DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel at DCGB Live app. Sa sendo po kawo salamaton sa padago sa pagantabay. Kami po ang sendong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako po si Mardela. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang programang Angapot with BP Henry Cadoroy Maceda. Masunod na. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan ngiraray sa aga.